Hello guys, welcome back again. You're a superhero. Ngasi amuk mayam ga punna yengnagaduriba Videosida Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri hairibi isai dune mayam ga punna yengnagaduse reels ta adugi matik viral oiba isai amane aduna reels khara yengba matungda mu original isai do mayam punna yengminase kamain tawi habdo mi jing taminase reels yengsi mayam Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Jengninge masa mangnaga tawrisi Sida moina sumaina tawba yam yawrisi sumaina tawba phaba ma sigi angang sidai neina sigi isai khangbude fazana tawre ba dance sida khudang paiba am yawrisi moigi isai duda yawba khangbi Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala panong balai bakitahanu Khamba saba kongai ni Nungshi chirol manaido Thoibigi khujing paining ledi Khambai matau kataino Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala Sina wena post taida anoi bi thobi so dum cute oi bani ko ga oi anoi ba thobi su cute oi sasani yauri Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala panong balai bakitahanu Khamba saba kongai ni Nungshi chirol manaido Thoibigi khujing paining ledi Khambai matau kataino Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala panong balai bakitahanu Khamba saba kongai ni Nungshi chirol manaido Thoibigi khujing paining ledi Khambai matau kataino Takator loi chali jidi adudi mayam reels yengbasu loi khrabanina direct isai du dong la se kam do ga bado mayam punna test tong narse Hathu Hathu Chatkhinu isai maming Ratana and Naitom harsen pa hero si oi bjana duga Kennedy Kuman and Minerva Laipubam Hawar kuzi fazae khungangi punsi mu utpa mali Hathu Hathu Chatkhinu Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala panong balai bakitahanu khazai haba mayikse nongbal lai bak tahan nu ai Thoibigi khujing paining ledi Khambai matau kataino Khambai matau kataino Chinghi manam penfatri Thoibigi khujing paibala panong balai bakitahanu Heroes anau Ratana aje sida di chamna fazai haba aina pakni jing de bero khangde ko fazai asing gaidhare ye lesha bise tau khara tau wi ko nupi ga sumaina lumla ko no mala haba Pongida leirang nang se pongida Korong nang hamjabalik lagi fajaba leirang sutam lami laiman mapuna Pong bathadok lo loinai mapukni Azay mayikse loinai mapukni Nangida khoimu nang shu nangida khoimu na bunga layari bo Pongjaba leirang ilaiting laiman chandri fau sakini pongna thangbat kaladi Humen thangbani Samlang muda nong hauni Yam phazaba thamba kaladi khamen Thikna nang na soikhiba pakhang thamoi pethaba Kafet yenganu korong masu changkhani Taibam shen tha tauning daba thamoi lipun put namloi Azay mayikse tabak sunin de mi de yum palo hai ga chama ne hoji kidi khamba an thoyi as koi ratana yam phazai Lai ja thak ta tari ba mami
Thamoi nungda haktuna leikhe Aina yengdabairar nahange yam fajayeba Khoimu sangu sangu Thamoi piradi Nupasu kanada acting pini yengba yam nuai Pamjaba lattegi nungshijai san gari thokdal leiye Ngamjaba kanana paisa nu khujengse Pamjaba lattegi nungshijai khatna Ngamjaba kanana paisa nu khujengse He oire ha oire aisi nangi oire Ngamjaba kanana paisa nu khujengse hari Su panthungpham ama phangle Sagat kinu manglan soidane kaijani Wari ngai haksaba thamoi piba natri Hathu hathu chatkhinu chinghi manam Pari nga haksaba thamoi piba natri khujeng pai bela panung balai bukita hanu Khamba sab kongai ni Shchirol manai do Thoi begi khujeng pai ning ledi khambai matau katai no Sa Khambai matau utpo matau tai ko Nupa maya Lotion loirwa Lotion bisi posa am tai mayam punna isai se yingnagre isai se adugi matik nungai yengba matamda ekhoi oiba chana kanglon mayam ma hapchanba se sida howudagina loiba fawbda ekhoi gi inat ka loinarga adum chatpa khungangi punsi phajaba ma utpa je sijina su isai sigi magul se adugi matik hengat hallena khalle aduga sida hairiba mayek singje ekhoi nupa jingjida ithil ama pi ba ta phongdok pangamdraga ju phongdok pangambagi thongna cheluga haibado adugi mawong ne bisida hairiji natrane aduga khambagi pangal do uning ya ba khoi kuning mate aduna khoi su pamjaba nupi leida agadi khambai magul do yawba changi haina khalle aduga isai sida khoi gi thabak suning da nupa da yum paning de ga na haibado adu ju yawre ba aduga mayam tawhaning ba leirga su suggest tawbiro ai sumso na tawrna bo hona jage ngasigi oina di video se matang swai da losinjari mathangi video da muk thengnar se mayam nungai nungai ba video mayam ma pudun laksage ai channel sida nongna changal po itargadi subscribe tawbiramo aduga video se nungai targadi like amam tang tambiramo ngasigi oina di pumnamakna panthoibah na amukana khurumjare bye guys